What is up, guys? It is your girl Funsized 2.0 here, and I'm back again with Bang Tang Tuesday. So of course we all know that our boys did their like literally second to last performances, performing in front of ARMY, and it shows. The boys got emotional during the end of their performances, but again, they knew that just because they won't be seeing ARMY again for a while doesn't mean that they'll, forget us, and we won't forget them. And since it's summer and it's so scorching hot outside, I was gonna try to react to Airplane Part 2, their music video, but for some reason, I can't find it. I can't find the Japanese version is on. The Universal Music Japanese YouTube page. But the original, the OG music video of the boys doing Airplane Part 2, it's nowhere to be found. Like literally, if you look it up and search like BTS Airplane Part 2 MV, it doesn't show it. And I think like, why did they delete it for some reason? Like what is going on? Like, come on, big kid, you got some explaining to do. Why would you delete Airplane Part 2? Or, I don't know what's going on. But, like, either way, aside from that, I'm kind of disappointed because I wanted to react to the music video, because I just haven't seen it in forever. Like, I would watch it in my free time, but not like, to actually react to. But since, like I said, it's summer, and we're going back in time to BTS's Best Step from 2 years ago, where they decided to give us a little Airplane Part 2, where they were in Sampan. Now this was part of their summer package from 2018 when they went to Sampan. And of course they were at the pool and just all types of shenanigans and everything, and just went out the window, literally went out the window. And they decided, you know what, we're gonna do a little recording of Airplane Part 2. And they did it. It's just chaotic and it's cute and it's summer feeling. And then also we're gonna dive into episode 78. Yeah, 78 of Run BTS. So before we get started, guys, remember to like the video, subscribe to the channel, make sure you guys hit that post notification bell. You know when I post every Tuesday, Wednesday, Thursday, and Saturday. So, yep. We're gonna dive into this, and oh my gosh, they're all rocking their, like, I think this is pre-DNA hair, or, no, not DNA, idol hair. They're all rocking their idol hair, because B had blonde hair at the time, and it was dyed 2 sides, and then Jin had his blonde, JK had his cherry red hair. Oh my gosh, it's about to be funny and goofy all at once. Alrighty, let's go. Jimmy. Alright, hey. I forgot about RM doing the shoulder movement. And the thing is, he did that in a V Live when they dropped Airplane Part 2. So it's appropriate. Watch RM. Can't help it. Get it, Yoongi.
Just be with the watermelon floaty. Homie's getting it though. Jin. Yugi just sit down. We got Taeyang and Homie just doing a sideways waltz, bro. Like I said, this is so chaotic. This is very, very, very chaotic and goofy and cute. Like, it's just adorable. I still Jungkook. Going from the north to Cali. I'm going to Paris. Boogie up kind of get no see I need a body. Yugi was looking at Jimmy and go like, okay. Brazil, you say it on this other, no they had it. Oh, Jimmy. RM with the watermelon floating, bro, I can't. Oh. Moving it back now. Moving it back now. Hey, oh. Hey, oh. We got RM. Of course, I forgot. RM literally wandered off the camera while everybody else is in front of the camera. He went to go get a giant duck floaty. I'm not kidding. He literally went to go get a giant duck floaty. just. Didn't want to jam me, didn't got a baby, but I'm gonna baby. Airplane mode. Jimmy. And Yui puts up with all of this. Hey. Yeah. We're going from Mexico City, London to Paris. Rolling and running, you know she I need a party. And now we got you. What? Oh my god, I totally forgot. RM just picked up a random chair out of nowhere and just started like, ooh. No. I don't know why. Why did he grab the chair? Was he planning on throwing it at somebody? I really hope not, but RM, he grabbed so many random objects, but the chair was probably the most random. Like, literally, just went off screen, picked up a chair, and just came in frame. Watch. Alright, put the chair down. Put it down. Oh. Yugi is dying right now. Go, Jin. We're just having so much fun. RM with the duck. Yeah. Oh, and that was from their festa from 2 years ago. Now I know. I'm actually gonna be doing this for next Parenting Tuesday. I will be reacting to their festa from this month. So I'm probably gonna bawl my eyes out because it's just so emotional for them and also for us. So I'm
I gotta make sure I'm prepared. I probably won't be, but I gotta be. So now we are diving into what episode is this? Episode 78? Okay, I was right. Alright, because I forgot I reacted to episode 74 last Tuesday. So, let's go! Who gets two? Jin. And the way Jin walked off. Oh. 석진 팀. 삼각김밥, 주먹밥. 이거 어떻게 표현해야 되냐? 야, 우리 오늘 밥 못 먹겠다. 아, 설마 우리 네 그릇이야? 자, 여러분, 그러면 이번에는 석진김 팀의 승리로 석진김 5번 정답류 외쳐. 정답! 석진김 5번 올려놓고. 정답! Yeah, Yoongi was getting them the last time. 너무 말도 안 되는 게임적 게임이다. 지금 거의 완패예요 우리가. 네, 지금 Jin playing with the chibi speaker. 김석진 팀. 네, 초는 아니야? 초? 저희가 그렇게 강팀은 아닌데. 뭐 게임 끝난 거 아닌가요? 분량을 위해 이번 게임은 이 팀이 이긴 걸로 하고 What? 너무 완패니까 한 번쯤은 이긴 걸로 해줄게. 빨리 외쳐. 괜찮아요. 한번 빨리 외쳐. 3번 해물찜이라고 외쳐. 3번 해물찜 정답! 와! Wow! 실라 그러면 손 딱 들고 그래. 오케이. 자, 외쳐. 오케이. 자, 여러분. 자, 2번 해신탕. 해신탕. Oh, chicken and seafood soup. 3번 해물찜. 4번 아싸고. 왔구나. 해물찜. Oh my god. Oh, that was a mess. 이길 수 있습니다, 여러분. 자. 이기자. Steven. 혹시 어떻게 아신 거죠? 저는 그냥 새우를 들었습니다. Shrimp. 다른 거에도 다 들어가긴 하는데 일단 새우. 네, 맞습니다. 그러면 What? 팀의 2-1. 2대 1입니다. yeah. 빠르게 네 번째 문제 바로 드리겠습니다. 오케이. 한번 들어 보시죠. 뭐라는지 알아들었어요? 보기 안 좋은데. 와, 미치겠다. 자, 들었어요? 일단 보기를 안 들고. 자, 1번 고등어. Spicy braised mackerel with other leaves? Other leaves? 2번 고등어. Grilled mackerel. 3번 고등어. Spicy braised mackerel with aged kimchi. 4번 고등어. Braised mackerel. 아니, 아까 고등이랑 고등어. 5번 고등어. With 동전. 대정? 동정? 김석진. 대정? 5번. 아니야. 아니, 고등어. 고등어입니까? 고등어 조림이야? 기대할까요? 그럼 안 4번 고등어. 4번 고등어 조림. 진! 아닌데. Come on, 진! 자, 정확히 맞춰보세요. 진! 진! 4번. 진! 정답. 오케이. Oh my god, that was that was a mess. Literally 이기고 있어요. took forever. Like moving in slow motion. 다음 문제 드리겠습니다. 여기서 결판 냅시다. 오케이. 결과 내시죠. 문제. Next question.
Korean. 해리포터요? Harry Potter. 네, 여러분 근데 나 듣긴 들었어. I heard some words. 너 밀가루 Flour. 밀가루는 웬만하면 다 들어가죠. 고춧가루. 호주에서 웬만하면 다 들어갑니다. Chili powder, pepper powder. 스파게티요. Spaghetti. 타올로 기름기를 제거한다. Remove the oil with paper towel. I'm gonna wash the dishes. 베이킹 소다를 넣은 뒤에 And baking soda, rinse it with water. 키친타올에 받쳐 기름기를 제거한다 있습니다. Oh. 1번 명란 크림, Cream sauce pasta with from a 2번 pulsa. 새우 크림 파스타, Oh, that sounds good. 3번 해물, 베이컨, 크림, Seafood and bacon. 4번 고건조한, Gorgonzola cream pasta? 5번 베이컨, 크림, Cream sauce pasta with bacon. 대체 김성재 5번 베이컨 크림 파스타. 정답! Wow. 왜냐면 이게 여러분 아셔야 되는 거지만 이거 Little happy dance. Ah, so cute. 같은 단어 나오는 거는 꼭 유심히 봐야 되거든요. 베이컨 2개 나와. Oh, because that's right. If you want to put bacon in pasta, you gotta make sure you kind of wipe off the grease. 오케이 예예. 자 그러면은 무조건이에요. 네 이쪽 팀이 맞췄으니까 네, 무조건 여기 가능성 있어. 이수열 씨 있겠습니다. Ba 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 ba. 태연. Oh my God. Hey, honey. 저는 이 이기는 큰 원인은 해물찜이었다고 봐요. 거기서 그 약간 역시 아이 해물찜 흐름을 바꿔. 오늘 저녁 해물찜이네요. 와 좋습니다. 네. 자 이제 Two games left. 게임이 남았고 네 이제 여기서 우리가 다 이기면 됩니다. It's our victory. 음식은 먹을 수 있어요 지금도. 지금도 두 가지 음식을 먹을 수 있고. 저 여기다 정말 가득 담을 거예요. 진짜 한 이까지 담죠. 한 종류만 담을 수 있어요. 한 접시에 한 접시에 한 종류만 담을 수 있습니다. 뷔페의 매력은 그 다양하게 있는 건데. 그렇죠. 막 깍두기 넣고 살짝 넣고 그 여기 냉동에 어, 김치? 넣고 다섯 개 가지고. Ooh, that sounds good. 자, 갑시다. 네 번째 게임은 Food 20 questions. 20곡이. Ooh. 그게 뭐야? 그게 If you guess the food through 20 questions, you will decide the food, and each team will have turns guessing the food. So basically, it's like 20 questions, but food related. Oh my gosh, I want to try this. I want to try this with some group of friends. That'd be cool. Do like food 20 questions. 일단 해보시죠. 오케이. 이번에 정답을 말할 기회는 팀당 Only once. 한 번입니다. 그러니까 신중하게 정답을 말씀해 주셔야 되고요. 알겠습니다. 음식 종류 중에서도 음료수와 Except for drinks and snacks. Okay, 제가 정하도록 하겠습니다. I will choose the food. 적어놓고 해야 돼. 맞아, 또 괜히 저 Yeah, write it down, write it down. 에이, 설마 제가 그러겠습니까? 형, 하지만 예능심이 보호하사 보니까 형은 보나마나 저희 팀이에요. Now, what is the food that Jin will pick? 자, 됐나요? 자, 일단. 여기 I'm done. 자, 여러분 MC분이 적으셨답니다. 자, 그럼 저희부터 물어볼게요. 한 팀씩 건강하면서 물어보죠. 맞습니다. 자, 한식입니까? 아닙니다. 아니에요. Okay, it's not a Korean dish. 면입니까? It's kind of noodles. Oh, it's noodles. Is 중식입니까? it Chinese food? 중식입니다. Oh, it's a Chinese dish. 춘장 소스가 들어갑니까? 춘장 소스 들어갑니다. 김석진 먼저 말했습니다. 짜장면. 정답. Wait, what was it? That was so cute. So Yanni black bean noodles. Ooh, ooh, that sounds good. I don't normally eat black beans, but it sounds good. 이렇게 한다, 또? 아, 맞아. 이제 좀 미니 짜장 간다, 이거. 근데 이렇게 또 말하면 또 시계 간다. Yeah. Ooh, he's thinking hard. 나왔습니다. 물어보시죠. 맞춰. 네. 먼저요. 뭐 이런 거 기본 이거. Is it big? 한식입니까? Is it a Korean dish? Okay. Yes. 한식입니다. Look, they will go that good. That was cute. It's red. It's not red. 그러면 메인이 안 빨갛다. 해물입니까? Is it seafood? 아닙니다. No. 다
닭이 들어갑니까? Do you use 안 chicken? 들어갑니다. No. 불고기 소스가 use 들어갑니까? bulgogi sauce. 불고기 소스 No. 안 들어갑니다. 사골국물 들어가요? Bone broth. 국물 안 들어갑니다. 이거 뭐죠? 탕 종류입니까? 탕 종류 It's a kind of soup. 간장 들어가요? Soy sauce? 탕 그렇거든요. 안 들어갑니다. Oh, no. 잠깐만 요약해봐. Okay, so it's a Korean dish. It's not bread. 해물 아니고. It is not seafood. 안 들어가. It doesn't involve bone broth, chicken, or soy sauce. 아 이거 안 들어가요, 안 들어가요. 뭐지? 전혀 감이 안 와. 자, 이걸 먹었을 때 옷의 냄새가 배깁니까? 되게 중요해요. 형. Oh. 되게 중요해요. 안 배깁니다. So it doesn't smell. 자, 9개 질문. 됩니다. 질문. 면이 들어. 면 No noodles. 안 들어갑니다. Okay, no noodles. 10개 지났습니다. Is it rice? 어? 네, 질문. What do you mean? 먹습니까? 보통은 비벼 먹지 않습니다. Usually you don't mix it. Okay. 자, What could it be? It made beans. 뭡니까? 콩으로 만들지 않습니다. No. 진짜 모르겠어. 진짜 어려운 문제는 이렇게 된다니까. 안 돼. Is it tteokbokki? Is it tteokbokki? 갈색 Is it brown? 진짜 안 들어간다 했잖아요. Wait, no. Tteokbokki is red. 하얗습니까? Is it white? 는 하얗. Half white. 하얗다고요? Come on! Jungkook, spit it up! 그래, 정말 그렇게. 정답. Curry? Oh, not curry. Thought he had it. 카레 한식이야? Curry, Korean food? 보통 비벼 먹는 게 아니에요. 카레는 보통 비벼 먹지. 여러분, 일단 답은 우리가 어렵지 않습니다. 답이 들어갑니까? Does it contain rice? 들어간 거 같아. 혹시 고기가 Does it contain meat? 고기 들어갈 수도 It 있고 안 may or 들어갈 may not. 소스가 들어갑니까? Does it contain sauce? 수도 안 들어갑니다. 모든 소스긴 하지. 네. 소스가 좀 들어갈 때도 있고 안 들어갈 때도 있죠. What is it? 이렇게 얘기하는 건 너무 모르겠어요. 그러면 그런 음식이에요. 네. 석진 씨 즐겨 먹습니다. Do you eat this often? 저는 I do? 어쩔 수 없이 Because I have to. 어쩔 수 없이 즐겨 즐겨 먹는다. 먹는다. 그럼 우리가 많이 시켜 먹는다는 거네. 잠시만, 나눠. 왜? 혹시 지민 씨 때문에 좀 약간 Do you eat this often because of Jimin? 지민 씨 때문에 많이 먹는 거. 지금 하나 Not because of Jimin. 야, 이거 좀 하나를 이렇게 이야기하는 거야. 이거 정답입니까? What? 아, 이거 진짜 정답입니까? 이거 두개 남은 거잖아. 밥이 들어가는 거면 돈가스도 있잖아요. But that's not a Korean dish. 자, 5초 안에 질문해 주십시오. 5, 5 seconds. 4, Jimin! Oh no. 돈가스 아닙니다. 아니, 잠깐만. Of course, Jimin fell out of the chair. 덮밥동입니까? It's not a rice bowl. 자, 정답을 말해주시죠. 아까 이야기해. It could be anything. 아무나 말고. 아니, 이제. Half white. 아무나 말고. 주먹밥. Rice ball? Gimbap? 김밥. 설마 고추장 김밥이에요? 그런 걸. Wow, Jimin! 갑자기 생각났다, 갑자기. 김밥이 있었네. 근데 방금 같은 난이도 좋았어요. 아, 방금 난이도 괜찮았어요. 진영이 일단은 잘하네. 식당하는 거 하면서, 진영, 제가 좋아하는 음식 해줘요. 정수의 좋아하는 음식? Pick a dish that he likes. Jungkook. 음식 고르기 만든다. 이게 아무거나 하세요. 그럼 하고 싶은 거. 자, 들어갑니다. 자, 자, 갑니다. 자, 질문 들어갑니다. 하세요. 먼저 맞췄으니까. 자, 그러면 이제 한식 많이 나왔으니까. 양식입니까? 대불리로 가죠, 대불리. 양식입니다. Okay, it's a Western food, okay? 질문 들어오세요. So it's something that we get in the States or something. Do you like food? Just kidding. This is a noodle dish. 오, Oh, it's a noodle dish? Spaghetti? 크림 소스가 들어갑니까? 크림 소스 들어갑니다. Oh, is it carbonara? 이거 맞추죠? 아니야, 이거는 신중해야 돼. 왜냐면, 이제 한 번 하면 바로 기가 여기로 Then carbonara. 형님, Then. 다섯 글자입니까? 다섯 글자. 이거밖에 없어. Ah, I knew it! 이거 같은데 너는 이게 안 해먹으냐? Dad. 네. Nope. 네. What? Instead of a noodle. Oh, what is it? What is it? What is it? What is it? 정답 외쳤어요. 외쳤어. 왜, 뭔데? 아, 뭐 말할 거? 정답 말하셔야 돼요. 일단 외쳤어. Jimin has to say it now. 크림 파스타. Cream pasta. 에이, 설마. No way. 아쉽지만 What was pasta? 로제 파스타였어요. What? Rose pasta? 미안합니다. I've never heard of that before. 형님. I'm gonna
have to look that up later. 다른 거는 줄 알았어. 5글자. Rose pasta. What? 신났었는데 땡 나오고 있어. 이제 잘해 보라라. It wasn't that. 뭔가 오. 굉장히 공들여 쓰고 있는 Rose pasta. I'm gonna have to look that up later. Now I'm thinking like, 지금 먹고 싶은 거 what? 아니까? 맞습니다. 그래요? 지금 먹고 싶은 거? 형을 먹고 싶어요. What do you want to eat to it? 자, 이제부터 건강죠. 질문 시작되고요. 자, 질문 들어가도록 하겠습니다. 자, 가볍게 가시죠. 자, 이 형 먹고 싶은 건 한결 같은데 혹시 단돌입니까? 아닙니다. No. 한식부터 가시 한식입니까? 한식입니다. No. 그래 한식. Oh, it is a green dish. 한식인 것 같은데 끝나고 저랑 밥 함께 할 생각 Would you 있으신가요? like to eat this with me afterwards? Sure, I'd love to eat it. 뭐라고? V. 아니, 질문으로 끝나고 저랑 밥 한 끼를 할 의향 있습니까? 라고 하더라고요. 내가 너네 질문이 우리 질문이라고. 그래, 여러분, 우리 여기서 마치면 끝납니다. 오케이. 자, 빨갛습니까? 안 빨갛습니다. It's not red. 육류입니까? 육류 No meat. 육류 아니라고? Not a meat dish? 아니고, 자, 해산물류인가요? 해산물 It's not seafood. 아닙니다. 너는 전 들어갑니까? It's contained noodle. 그거 갑니다. It's a noodle dish, okay? 촬영실입니까? Is it cold? 촬영실. 선택의 향입니다. 아, 잠깐만. Here's I Got That by Anthony Brown and Group Therapy on Amazon Music. So weird. 혹시 두 글자입니까? 두 글자 아니야 이거 세 글자야 세 글자 물어봐요 맞아 세 글자입니까? 세 글자 나 뭔지 알겠어 나 뭔지 알겠어 찬 음식에다가 힌트 줘 아니 문 찬 음식 얀진전? 음식에 세 글자 문 남미죠? 세 글자 정신 아니다 야나 알겠어 나를 믿고 맡겨볼래 그거다 No. 몰라요 You don't know this? 그냥 맞추게 그냥 Uh-oh. 빨리 와. 아 민규기 아 야 이렇게 하세요 여러분 이럴 줄 알았어 찬 음식이고 It's a cold dish. 뭐? I give you 5 seconds. 블랙은 고기 들어가잖아요? 아 고기 들어갈 수도 있고 안 들어갈 수도 있고 아 그래요? 자 그러면은 잘 된다 야나 이게 뭐야 이겼네? 야 이거 판 아이고 아쉬워라 How sad. 아니 판에 여기 달아붙네 자 그러면 이쪽 팀에게 접시 2개 증정을 자 마지막 게임으로 갑니다 저는 5번째 게임으로 바로 들어가도록 하겠습니다 자 마지막 게임인가요 이제? 마지막 게임 Yep, final game, gentlemen. It's a tie. 어떤 거요? 재미없어 빙고 재미없어 빙고 원하는 인생 다시 나는 알아. They're having a party. 게임은 바로 빙고입니다 Bingo? Food bingo. Okay. Food bingo. Okay. 두 팀 모두 뷔페로 이동을 하셔서 16칸을 채울 음식들을 담아오면 됩니다. 이건 가운데 네 칸이 중요하지. 그 담는 위치가 중요한 거네. 그 음식을 먹으면 됩니다. 그렇죠, 순서가 중요한 순서가 중요한 거지. 우리 갈까요? 이동할까요? 그래 가자. 자 갑시다. 자 음식 담으러 렛츠 고! Wow. Oh, looks so good. Oh my god. 자 이거 무조건 대중적인 거. 와 내가 장난 아니다 와. Where is this? 일단 잡채 들어간 They must have rented this place out. Like. 제일 많이 들어간 형아. 일로 와. 아 이거 표정 찍었어야 했는데 이거 켰나? Oh, I did capture it on video. Noodles. Alright. Someone is excited. 우리 super 다 했어. 가자. 덮어주세요. 와. 이거 참을 수가 없어. Wow. Banquet. 여러분 다 앉으셨나요? 네. Yes. 여러분 집중.
집중해 주십시오, 자, 여러분. 갑시다. 네 줄이 빙고가 나오면 그쪽 팀이 이기게 됩니다, 여러분. 모두 아셨죠? 네. 자, 그러면 메뉴를 불러보도록. Hold on the digits. 여러분, 포크 드세요. 오케이. Please hold your forks. 첫 번째, 피오치. Robin! Yay! 아니요, 안 돼요. 그냥 자, 여러분, 두 번째, 양념게장. 근데 양념게장. Stewed crab. 야, 너 두개 맞췄어. 자, 다음, 다이어트 하는데 필수죠. Sweet pumpkin salad. 내 챔피언. 자, 다음, My 제가 favorite. 좋아하는 크림새우. I don't want this 야, 김영. 야. Feeding Jim 맛있어. and Homie. And Jim is feeding Homie. 빙고 나오지 않습니까? Does anyone have a bingo? No. 메뉴에 불러주는 거 아니에요? 어떻게 이거 벌써? 자, 홍사새우. Chinese style fried shrimp. 자, 다음, 생새우 초밥. Red shrimp sushi. 몰라 그랬는데. No. 다음, 잔치국수. 야, 터도 뻔 방금. My eardrum just popped. Mine too. 자, 오른쪽이야. 다음, 참치. Tuna hole. 빠져. 자, 다음, 아까 나왔던 메뉴죠. Mini 미니김밥. dipa. There's no yelling. Yeah. Eat it. No, no, you eat it. I'm gonna eat it. These kids. Good. 네, 넘어갈게요. 나 넘어가시죠. 다음, 크림치즈 맛살 샐러드. Cream cheese with crab meat? Ew. 다음, 깐풍기. 그렇지. Compound chicken. 깐 것도 많지. 다음, 김밥. Plain rice. No one? Nope. 흰밥. 다음, 믹스 열대 Assorted 과일. tropical fruits. 아, 디저트가 뭐 있는 게 무슨? 이거 힘든데? Yeah, 평소에 먹는 걸 생각해봐. 오케이. true. 배추김치. Okay, there's no yelling. 해파리 냉채. Chilled jellyfish? 안 뿔라고 하긴 뭔데? 나안 뿔라 그러면 뭔데? 배추김치. 여러분들의 기회를 주겠습니다. Sweet and sour pork. 역시. I knew it. 남아야 돼. 자, 다음. 소갈비찜. Red short ribs. Chaos breaks out. 자, 다음. 유자 견과류 무침. 아, 그거 진짜 하려고 했는데. 다음. 달달한 거 갑니다. Something sweet. 소매기 김밥. Catfish gimbap. I didn't realize that was sweet. 소매기 초밥. 다음. Oh. 소매. Nice raw grilled haddock. Oh, bingo. 야, 누가 이거 싫다 그랬냐? 야, 누가 그랬냐? Who said that? Who said that again? 자, 다음. 요즘 떡. Assorted fish cake. 자, 다음. Yogurt. 튼. You love yogurt. They got yogurt? 일단 하나 나왔어. Oh, they did get yogurt. 뭐야? 다음. 족발. Pig's feet. 이거 뭐야? 남자가 뭐야? They're really shouting at eating. Ah! 좀 부끄럽다. 오, 나도. Oh, three. 핑구 몇 개입니까? 저기 두 개요. 세 개지. 세 개? Yeah, one, two. Okay, so Team Seokjin has three, and then Team Seokjin Kim has two. 티라미수. Oh, that's J-Hope's favorite. J-Hope loves tiramisu. 게 있어요. Oh my god. 막가방보다 달려요. 핑구 네 개야? 하나. Four bingo. Red, red. 4빙고. 와우. Four bingo. Boom, four bingos. 어떻게 잡채와 팔보채를 안 걸릴 수가 있지? 야, 해물찜이 이렇게 우리 도와줍니다. 석기팀에게 두 접시를 Two plates. 하도록 하겠습니다. 아, 이렇게 결국 진 블레스. Team bless. 네, 맛게임인가요? 네, 오늘 맛게 게임이 끝났습니다. 여러분. 아. 박수 한번 주시죠. 정말
정말 치열했던 것 같아요. 맞습니다. 해무진부터 굉장히 치열했습니다. 치열했습니다. 네, 해물 정말 찜. 바로 박빙이었죠? 자, 최종 결과 6대 4로 성진킥 팀의 승리. Woo! 부럽다. So jealous. Three to two. Woo! Like the penalty. 이제 곧 공개된다. 벌칙 공개하고 이형 팀 공개하나? 그렇죠. 오늘의 벌칙은 여러분들이 괜찮다고 했던 아 진짜요? 음식을 앞에 두고 와. 설마? 먹지 않기. 와. 그건 아니었습니다. 오, 다행이네. 오늘의 벌칙은 공항 스키모자 쓰기. 아, Oh, the rabbit head to the airport. 예쁜 옷 입으려고 그래서 못 I don't know outfit to look nice. 야 솔직히 박지민 팀 하나 낫잖아요. Oh, Jimin's penalty shirt. 제가 입었잖아요. 아, 근데 이게 이게 3명 아니야? 그거 Isn't it a three? 그 팀이네. 그 팀이네. Ooh, to be fair. 그냥 여러분들이 지난번에 호텔에서 이 정도는 괜찮다 했던 것들을 벌칙으로 한 것. 벌칙 이거 쓰면 들어갑니다. 자, 이걸 다음 벌칙으로 밀어놓자. 야 솔직히 이 정도 괜찮잖아. 다음 벌칙, 오케이, 다음 벌칙. Oh, they did agree on that. 말 잘해야 돼. 네. 다음 벌칙 이 정도는 괜찮다고 지금 한번 말씀해 주시죠. 벌칙은 석진 형이 뭘 Come on, Jim, to do 했으면 something. 아, 잠시만. Hold on, hold on. 어떤 팀인지 한번 확인해봐야겠다. 진영이 어떤 팀인지 확인은 이제 바로 들어가. Oh. 자, 그러면 제가 한번 팀을 형, 야, 이거는 진짜 손에 손잡고 가자. 팀이 이겼습니다. 자 오늘 진영 정말 열심히 했거든요. 형 안 보고 우리 먼저 보면 안 돼요. 유이가 자 저희 먼저 보여주시죠. 오케이, 자 저희 먼저 보여주시고, 오케이, 저는 보지 않겠습니다. 오케이, 저희 먼저 보여주고. 자, 갑니다. 저는 토끼 모자를 쓰고 싶지 않습니다. 오케이. 아, 네, 아니, 이거. Not fair. That makes no sense. 근데 형이 이거를 난 바꾸자. 아니야 난 안 바꾸는 게 나을 것 같아. 난 바꾸자. Don't change. Don't change. 바꿔요, 안 바꿔요? 바꿔요? 나는 안 바꿨으면 좋겠다. 저는 안 바꿨으면 좋겠어요. 저도 안 바꿨습니다. 안 바꿨으면 좋겠어요. 아 이제 형 의사대로 해요. 저는 Bro. Why they do that? Ah, Doggy! 이게 Ah! Yo! And I have that exact same bunny hat in my closet. Love how the paparazzi are just very calm with him about putting the hat on and you're like, can I take it off now? Who's next? Sugar and Jimmy. Look at Jimin's big coat. I think I have that exact same coat in my closet. I think. I don't know. It just, the shade is the same. Come on, Jimmy. Jimmy. Jim. Jim. 형 회사에 와서 토끼 모자 갖고 쓰고 갈래요? Kobe's hat though. I want it. 이길 수 있다. 그래 이거 귀엽잖아. It is cute. The bunny babies. The bunny boy. Kobe's having way too much fun with this hat. Yeah. 게임 안 할게요. So Jimin's done with the penalties involving the bunny hat.
Oh my god. Again, I needed a laugh today because that was hilarious. I forget what is gonna go on in episode 79. I forgot what was gonna be going on in that episode. But I'm excited to watch it. But I did say I was going to react to their festa that happened earlier on in the month, so I will be doing that for next Tuesday. And I'm gonna have to have a box of tissues because I'm probably gonna get emotional and just blubber like a baby. But yeah, that is it for Valentine Tuesday. So for an Hypin' Wednesday, oh my gosh, the boys are on a comeback right now. Oh my gosh, Manifesto is literally coming, guys. Oh my gosh, I'm so excited. I'm so excited for this comeback, and I cannot wait for it. I'm ready. Bring on the new music. I thought that the comeback that they had earlier was hitting hard. We got Bless Curse, Polaroid Love, with the last comeback, and now this one. Oh, I don't know what they're planning, but it's probably gonna be good. It's gonna be real good. So I will see you guys tomorrow for Happy Wednesday. Annyeong, Army.